Dari hadis Imam, dari Imam Buraidah radhiyallahu anhu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Anna rajulan nasyada fil masjid," pernah bâdâ seseorang di masjid, ia berkata, apangomoman, asayembara è dâlem masjid. "Man da'a ilal jamalil ahmar," atanya orèng nèka, "Siapa yang telah menunjukkan kepadaku unta yang berwarna merah?" Èbèrri'na imbalan, bi' orèng sè kaèlangan onta mèra nèka bhâkal èbèrri'na imbalan, èbèrri'na buruwân, èbèrri'na bâlessan sè setimpal. Asayembara neng è dâlem masjid. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi adhâbu, "La wajadta. Innama buniyatil masajidu lima buniyat lah." "La wajadta." Nabi adhâbu, "Semoga ontamu tidak ditemukan. Sesungguhnya masjid-masjid tidak dibangun untuk itu, yakni untuk mencari kehilangan." Bhentu Kanjeng Nabi bâdâ orèng asayembara è dâlem masjid. "Sapa sè nemmo tang sepeda montor, èbèrri'na 2 juta." Kanjeng Nabi adhâbu, "La wajadta," mandhâr ta' ètemmo bhârângnga bâ'na. Karena masjid ècipta'aghi, èbângon bânnè kaangghuy pangomoman. Nah, terros dâ' remma carana kaulâ bân panjhennengngan? Mon bâdâ orèng nyarè bhârâng sè èlang è dâlem masjid, bhârâng èlang è dâlem masjid. "Man sami'a rajulan yansyuddu dhallatan fil masjid falyaqul," barang siapa yang mendengar seseorang mengumumkan di dalam masjid atas sesuatu yang hilang, falyaqul, maka hendaklah kalian mengatakan, "La raddahallahu alaik." Mandhâr ta' èpabâli bi' Pangèran bhârângnga bâ'na sè èlang, korè sè jâ-kajâ. Sapa nemmo tang kontak è dinna'? Sapa ngatèla' tang HP è dinna' è dâlem masjid rèya? "La raddahallahu alaik," mandhâr ta' èpabâliyâ bhârângnga bâ'na. Oh. Akèkèt, cè' ta' santa'. Sunnah hokomma, adu'aaghi kadhâ' jârèya. "La raddahallahu alaik, la raddahallahu alaik." Dhâr ta' ètemmo, dhâr ta' ètemmo, dhâr ta' ètemmo. Sunnah. Karena Kanjeng Nabi ngalakonè nga' nèka. Karena masjid nèka èdhiri'aghi, èbângon bânnè kaangghuy pangomoman. Bânnè kaangghuy pangomoman. Satella orèng jual beli dâlem masjid, bânnè lowar masjid, è dâlem masjid. Èbâlina polè, è dâlem, bânnè lowar, dâlem masjid. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Idza ra'aitum man yabi'u aw yabta'u fil masjid, faqulu la arbahallahu tijaratak." Jika engkau menyaksikan seseorang yang menjual beli, jual beli fil masjid, di dalam masjid, baik orèng ghellâ' ajhuwâl otabâ mellè, faqulu, maka katakanlah, "La arbahallahu tijaratak," semoga Allah tidak memberikanmu laba, bhâthè, untung. Mandhâr rugi, yâ, mandhâr talka, dhâr ta' ollèya bhâthè. Dina. Kor sè ta' santa'. Jual beli dâlem masjid, jual HP dâlem masjid, jual abhâjâng bâdâ rèng senneng ka arlojina, bâdâ senneng ka akina. Aki apa, jâ? Virus. Arapa senneng bân iyâ? Bârâmpa? Sakarep la bhuto pèssè engko'. Orèng mon la bhuto pèssè ta' ngurus masjid. Masih lem Ka'bah yâ la jual bhâi. Yâ la bhuto pèssè. Yâ ta' can ta' ollè jual masjid dinah, jâ' ngèrèng sè ro'-noro' bân sè ro'-noro'. Arèya bhuto. Mon sampèyan ngatèla orèng ajhuwâl otabâ mellè dâlem masjid, faqulu la arbahallahu tijaratak. Mandhâr ta' ollèya bhâthè. Mandhâr ta' ollèya bhâthè. Sanèka. Nèka anjuran dâri Nabi. Napa? Karena masjid nèka èdhiri'aghi coma nèka. Buniyatil masajid li dzikrillah subhanah. Wa iqamatis shalah, masjid nèka didirikan hanya untuk adzikir bân menegakkan sholat lima bâkto. Laènna nèka apa ta' ollè? Ollè, kèng coma sè berkaitan kalabân sè manfaat untuk aghâma. Mungkin bâdâ rutinan è masjid, mau'izah, otabâ nasyrul ilm, nyebarraghi èlmo. Tetapi harus èjâgâ perkataanna. Karena sampèyan samongko bâdâ orèng morok è dâlem masjid, ceramah è dâlem masjid, ta' ollè bân-sarobân. Jhâ' nyanyi dâlem masjid, masih aceramah mon nyanyi. Karena bânnè mau'izah. Kadhâng bâdâ orèng acara Isra Mi'raj èsabâ' dâlem masjid, coma penceramah nyanyi. Iyâ bânnè mau'izah mon nga' nèka. Hah? Mon nyanyi, jhâ' è dâlem masjid, nyanyi sabujur bangkai. Nina, nina, na, nina, tongkotta ghâbây gitar. Bah. Nèka ta' ghenna nèka. Karena masjid nèka sè larangan nèka kenapa? "ولا ينبغي أن تكون المسجد مقصدا المصالح الشخصية والدنيوية." Karena masjid ini tidak diperbolehkan fungsi daripada masjid, maksud daripada masjid, المصالح الشخصية الدنيوية, menarik keuntungan, kemaslahatan kepada seseorang. Manfaatnya cuma kaangghuy rèng sorang, ta' ollè. الدنيوية, sè urusan dhunnya ta' ollè, syakhsiyah pun ta' ollè. Nah, kaulâ mon bâdâ orèng ngomomaghi è masjid tentang orèng matè, anèka keberatan songghun. Kecuali mèrri' pèssè dâ' masjid, karena ngangghuy speaker-speaker masjid, ngangghuy setrum-setrum masjid, ngangghuy mic kabel, mic kabella masjid. Sedangkan tadâ' manfaat dâ' masjid. Bhidhâ bi' orèng akamantanan, akatan è masjid nèka pajhât sunnah karena syiar agama. Bâdâ pajhât dalil sè menganjurkan orèng akatan nèka è masjid. Dengan catatan ta' ngotorè masjid, kakanan ghellâ' ta' èkakan è dâlem masjid, terus ada ikhtilat antara lakè' binè' è dâlem masjid. Karena semakin banyak orèng akabin, berarti semakin syiar nèka semakin kuat. Semakin banyak nuduwaghi noro' dâ' ka syariat. Ollè akatan è dâlem masjid nèka bâdâ pajhât. Lah mon apa ngomoman kaèlangan è masjid. Kan maslahatul muslimin untuk masjid, tapi kan syakhsiyah. Bânnè muslim, bânnè untuk orèng bânnya', karena buru dâ' orèng perseorangan, per orang. Pribadi. Pribadi lah, enga' orèng kaèlangan bhâreng kan manfaat ka abâ'na, tapi kan pribadi, bânnè untuk limaslahatil muslimin. Amomaghi, saompama pamomaghi bâdâ pangajiân dalam rangka haul, dalam rangka napa, amomaghi masjid. Saongghuna lebbi ngastètèna aberri' ka masjid, ca'-oca'an 10.000, 15.000, 20.000, la ghâbây sodakona sè matè, nèka sabâ' è masjid, sabâ' nèng omplong, sabâ' è kotak amal, umumaghi masjid saè. Oh. Dhâng-kadhâng tatangghâna èolok lèbât masjid. "Molè, Mat, bâdâ tamoy, yâ." Dâ' remma. Bilân-bilân nang sèttong daerah, è saat nèka ghi' ta' patè bâdâ HP. Orèng andi' telpon rumah nèka kènèng bitong. Lah, bânnya' tatangghâna alako dâ' Malaysiaan. Èomaghi masjid. Bâdâ telpon di Malaysia sanèka. Nah, nèka buruna syakhsiyah. Bâdâ manfaat, tapè pribadi. Ta' ollè mon pribadi nèka. Kecuali nga' orèng akatan è masjid, pajhât bâdâ anjuran. Nah, dhâddhi jhâ' bân-sarobân. Coma ta' tao èlmona masjid, èngghi jhâ' dhâddhi anona masjid. Malè ta' tamba ta' ro-karowan. Orèng kaèlangan èomaghi masjid. Yang merasa kaèlangan dompet harap menghubungi takmir masjid. Dinah dântè' bhâi la, dântè' jhâ' èomaghi masjid, dântè' neng kalabângan, ta' kèra ta' abâli orèng kaèlangan, jhâ' ta' kèra, pastè abâli. Dimma ra orèng kaèlangan ta' nyarè. Makè la ta' èomaghi. Sabâb bâdâ larangan apa ngomoman dâlem masjid nèka bâdâ larangan. Ajhuwâlân masjid èlarang, pengumuman dâlem masjid kaèlangan jhughân èlarang. Mala èanjurraghi soro ngoca', "La raddahallahu alaik," mandhâr ta' ètemmowa. Bâdâ orèng adhâghâng, mandhâr ta' ollèya bhâthè, mandhâr rugiya. Lho. Karena syakhsiyah nèka. Syakhsiyah nèka. Ampon buru dâ' ka pribadi. Apa polè duniawiyah. Apa polè ngarasanè orèng ka masjid. Arèya kadhu.